Bakunzi bacu, turongeye kubaramutsa. Kaze mu bivugwa iwacu. Kuri mikoro muri kumwe na jewe Irankunda Desire. Tukaba twishikiye ku ivuriro Agape Clinique riri muri komine ya Rugombo, aho twashoboye kuyaga n'umupfasoni yashoboye kwibaruka umwana afise amenyo abiri yo hepfo. Uwo mupfasoni ati: "Nkibibona byaranteye ubwoba." Reka tumukurikirane aho yariko arayaga na mugenzanje Bizoza Mustafa. Muvyeyi, bite? Bimeze neza? Kutavuga neza, akajwi bimeze gute? Ndavuga. Umeze neza ariko? Buke nyene. Bo nk'uko bisanzwe, twumvise amakuru avugwa yuko uyu mwana w'iwawe ashobora kuba yavukanye amenyo. Birashobora kuba ari byo? Nivyo. None umaze kubona ko wibarutse umwana avukanye amenyo, kuri wewe wiyumvise gute canke wavyakiriye gute? Hari ubwoba vyoba vyaraguteye canke wavyakiriye gute? Byarabunteye kubera ataho nari bwavyumve, kandi ryari irya mbere nyene ndabibonye. Naragize ubwoba nyene, ndavuga ati: "Nivyo nibika", ati: "Nta kundi, nivyo Imana yigiriye." Nk'abaganga bakwakiriye bobo, hari ico boba barakubwiye kugira ngo bakuremeshe, bakwereke ko ata kibazo gihari? Abaga? Oya. Mugabo nyene urumva ko nta bwoba biteye. Uriko uramwonsa, hari ubwoba wumva ko yohava kuruma? Oya, ntago nduma ndiko ndamwosa. None ayo menyo, ugerageje kuyaraba nka wowe nyina w'umwana, ni amenyo akomeye cankwe ntabwo akomeye nk'ayandi? Nk'abantu bakuze. Nk'arya nyene umwana atanguye kumera amenyo, mbega yoba akomeye nk'arya nyene cankwe ni amenyo nyene adakomeye cane? Ntago akomeye cane. Ntabwo akomeye cane. Oh. Umuvyeyi wewe muri kumwe, mwoba mupfana iki n'uyu muvyeyi yibarutse? Uri mama wiwe. None nka wewe usanzwe uri mama wiwe, urumva uyu n'umwuzukuru? Yego, hoba hariho abandi buzukuru byoba byarashitse canke mubo wavyaye? Nkamwebwe rero muri abakurambere, ibintu nk'ibi musanzwe mubimenyeye canke vyoba ari bishasha? Ivyo ni bishasha ndabibonye. Nta n'ahandi murabibona? Oya, nta handi ndabibona. None nawe umaze kumva ko akuzukuru kawe kavukanye amenyo, wiyakiye gute? Itangaje cyane, ati: "None ibi bintu bibaye n'ibiki?" Jewe kuva mvuka ko ntari bwabone umuntu yavukanye amenyo. Shika naho abanyabitaro nabo baza bararaba, birabatangaza. Jewe icyo nakoze, naciye ngenda kuraba muganga. Nca ndabibwira umuganga, ndabimubwiye aciye ambwira ati: "Ivyo natwebwe twabibonye." Ati: "None ko mwabibonye ko mutabimbariye?" Reka ngo twabibonye, ngo nyene ngo ivyo n'ibisanzwe. Yagerageje kundemesha uko nyene. Muga je muri jewe nagumanye ubwoba, ati: "Ibintu naho nari bwabibonye." Na cane cane na je nabibonye. Yego, wabibonye uno munsi? Eh. Kandi umwana yavutse kuva ku wa mbere. None je nabibonye uyu munsi. Niho mukihashika rero. Siho narindi. None ga muvyeyi, mumaze kubona ko mwibarutse umwana akavukana amenyo, nka wewe se w'umwana uba wavyakiye gute? Ku bwanjye je nabonye ko yoba ari kimwe mu bimenyetso Imana igenda iragaragaza ku isi. Kuko sino ni irya mbere ndabibonye. Sinari bwabibone. None ibi bintu birashobora kuba nka bimwe bakunda kuvuga ngo ni akoko, ugasanga nk'iwanyu nawe uba waravukanye nk'amenyo? Oya, sinzi nk'iwabo, jewe iwacu nta menyo tuvukana. None umaze kubibona uko, wewe n'umudamu wawe kumbure muba mwariyakiye cankwe hari ubwoba vyoba byarabateye kumbure? Mu majambo make, nkimara kubibona naciye numva mu kibazo ku mutima. Ndavuga: "None ibintu yoba ari biki?" Ni irya mbere mbibonye, sinahora mbibona. Ndavuga ku mutima, ndiyumvira: "None byaje gute, byavuye?" Kimwe gusa nari ntaramubaza ko iwabo byoba byarigeze kuba canke bitaraba. Mugabo umva ko namabukwe nawe navuga ati: "Nta byahabaye, na je nta byigeze biba iwacu." Umwe mu barongoye iryo vuriro yagize ati: "Ibyo vyama vyabaye, ariko ntibikunze gushika." Ati: "Kugeza n'ubu nta mpamvu n'imwe iramenyekana yoba ibitera." Yego, mu bisanzwe iyo umwana avutse kenshi baramwexamina, baramukorera ibipimo, bakamusuzuma, bakaraba ko atakagorane avukanye. Rero. Hari igihe ubona ka canke kariya, n'igihe utakabona, kuko hari ibyo usanga biri nk'indani umuntu adashobora kubona ubwo nyene. Rero umwana yaravutse, yaravuka nyina wiwe bamukoze, hanyuma uwamuvyaje umengo ntihenze, nimba atari mama wiwe, niwe yabonye yuko hari afise amenyo. Afise amenyo. Rero nka twebwe tuvyumvise, ni kuko turazi ni ibintu nka twebwe abavuzi, ni ibintu dusanzwe tuzi ko bibaho. Umwana ashobora kuvuka akavuka afise amenyo, cane cane arakunda kugira amenyo yo hepfo, hepfo hakamera nk'iryinyo rimwe canke tubiri. Akabivukana uko nyene. Rero twebwe abavuzi ntivyadutangaje cane, ntibidutangaza, kuko turazi yuko ni ibintu bishika gake, mugabo birabaho. Ariko hari igihe usanga kumbure mu kibano, mu banyagihugu, mu bagwayi, hariho bamwe usanga amengo vyabateye ubwoba, ukaca usanga birabateye ubwoba. Umuntu aragerageza kubahumuriza, ababwira yuko ari ibintu bibaho, bitobahangayikisha cane. Yego. Bakunzi ba radiyo Ijwi ry'Urwaruka, aha niho ibivugwa iwacu tubigarukije. Turabashimiye cyane ukumwire mudahengeshanya kudukurikirana biciye kuri YouTube na Facebook no kuri radiyo Ijwi ry'Urwaruka ku 88.4 megahertz.